Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». 2019 шықәсазы Аԥсны иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа иалкааз Шабаҭ Логәуа Сербиатәи аклуб Бачка аҟны 3 шықәса дшыхәмаруа ала аиқәшаҳаҭра инапы аҵаҩит. Ари акоманда Сербиатәи ачемпионат актәи алига аҟны ихәмаруеит. Еиҳау алигахь анеиразы алшара амоуп. Уажәы Шабаҭ Логәуа акоманда ҿыц даланы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигоит Хорватиа. Шабаҭ Логәуа Коноплиов ихьӡ зху Тольяттитәи ашьапылампылтә академиа дааӡамҭоуп. Аҟәатәи Нарҭ даланы изныкымкәа Аԥсны дачемпионуп. Аҩадатәи Кипр ачемпионат аҿы дыхәмархьеит. Иара убас ахьчаҩбжа Канифа аверсиала 2016 шықәсазы адунеи дачемпионхеит. 2019 шықәсазы дыхәмаруан ашьапылампылтә клуб Тиумени азы. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Иааигәахоит УЕФА ачемпионцәа рлига афинал аабарактәи ахәмаррақәа. Ашьапылампыл иазҿлымҳау арҭ аиԥыларақәа ирзыԥшуп. Адунеи аҿы миллионҩыла изхәаԥшуа ахәмаррақәа рыхҳәаа ҟаиҵоит Аслан Џьопуа. Ачемпионцәа рлига УЕФА аверсиа ала 65-тәи афинал аабарактәи ахәмаррақәа ркьаншьҭаԥсара мҩаԥысит. Аиндаҭларақәа ирылагоит жәабран 18 рзы. Иааизакны ари алига рхы аладырхәит 81 команда. Урҭ рахьтә 32 команда роуп агәыԥтә хәҭахьы анеира зылшо. Ари аҩыза атурнир мҩаԥысуеит есышықәса. Ҵыԥхтәи ахәмаррақәа раан афинал аҿы еиқәшәеит англыз командақәа Тоттенхеми Ливерпули. Уаҟа 2:0 ҳәа фынтәны аиааира агоит Ливерпуль. Иазгәаҭатәуп, зегь реиҳа ачемпионцәа рлигаҿы аиааира згахьоу акоманда ҳәа иԥхьаӡоуп Мадридтәи Реал. Урҭ 13-нтә ачемпионцәа рахраҿы иаԥсахахьеит. И гол! 1:0, Реал выходит вперёд! Ачемпионцәа рлигатә хәмаррақәа ҳтәылаҟны ирыхәаԥшуеит, акыр ирызҿлымҳауп. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа рыҩуеит асоциалтә даҟьақәа рыҟны. Убас иҟоу агәыԥ иреиуоуп Денис Харчлаа напхгара зиҭо адаҟьа. Уаҟа аицлабрақәа ирыхәаԥшуа аиԥыларақәа ҟалаанӡа заатәи алҵшәақәа ықәдыргылоит. Ашьапылампылтә хәмарра алҵшәа ақәзыршәаз иазыԥҵәо акәаталақәа изахыԥхьаӡалахоит, убас алига нҵәаанӡа. Анаҩс аихшьаалак ҟаҵаны аԥыжәара згаз аилаԥса иабзоураны аԥаратә ҳамҭа ианашьахоит. Ҳҩызцәагьы ҳахьеидтәалаз, нас, абас еиԥш иазҿлымҳау Европатә чемпионатқәа роума, егьырҭ роума, дааир рацәоуп, апрогнозқәа анаарҵалак, иаҳа иацклаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри афейсбук адаҟьаҿы аконкурс ҳасабла ианааҳҵа ашьҭахь афедерациагьы ҳадгылеит, ашьапылампыл аганахьала иаҳҳәозар, атәыгьы ирдыруазароуп, аха атәы анаҩсгьы хәыҷык аманшәаларагь рыцҳазароуп ҳаноуп ишеилыскаауа, уи аганахьала шьапылампыл иазҿлымҳау Аԥсны даара ирацәоуп, нас иара уи ашьҭахьгьы еиднакылогьы даара ирацәоуп. Еибаҳҳәаз аԥара маҷ еизаҳгоит, убри иалҵшәаны актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ иранаҳшьоит. Беслан Аршба дхәыҷы аахыс ашьапылампыл дазҿлымҳауп, лымкаала дацклаԥшуеит ачемпионцәа рлига. Адунеи зегьы зхәаԥшуа сынтәатәи алигазы гәаанагарақәак имоуп. За Лигой чемпионов я наблюдаю ещё с детства, при этом своё предпочтение в футболе я отдаю мадридской команде, это Реал Мадриду. Болеть я, наверное, начал благодаря Криштиану Роналду, я считаю, что это выдающийся футболист на сегодняшний день. Также хочу отметить, что на сегодняшний день, в 2020 году, для меня фаворитом Лиги чемпионов, как ни странно, является не Реал Мадрид, а Манчестер Сити, прямой конкурент Реала Мадрида в 1/8 финала. Но при этом я надеюсь, что команда, за которую я болею, победит Манчестер Сити и станет главным претендентом на победу в сильнейшем турнире Старого Света. На сегодняшний день я вижу финалистов в лице Ювентуса, возглавляемого Криштиану Роналду, и Манчестер Сити в лице Пепа Гвардиолы. Иҟоуп ашьапылампыл абзиабаҩцәа рыбжьара хәба-фба команда аиааира згар зылшо ҳәа алызкаауа, дара аицлабрақәа цанаҵы хәмаррак бжьамыжькәа ирыхәаԥшуеит, убри алагьы алкаа ҟарҵоит, иарбан командақәоу афинал аҿы еиқәшәарц зылшо азы. Ҳәарада, дасу иалкаан имоуп акыр шықәса дзыдгылоу аиааира агап ҳәа дзықәгәыӷуа командак, аха иҟалалоит зынӡа узқәымгәыӷуа акоманда аԥыжәара анагогьы. Сынтәа даара алҵшәа бзиа аадырԥшуеит Ливерпуль ркоманда, Англиа ишыхәмаруа даара зынӡа иааџьоушьартә иҟоуп. Алигацәа зегьы ртәы рҳәозар, алшара рымоуп иааиртә еиԥш, избанзар, еиҭахаракоуп ирымоу, аҵаха расчет ирымаӡам. Ачемпионат аҵыхәтәантәи афиналтә хәмарра мҩаԥысраны иҟоуп лаҵара 30 рзы. Ари амш ашьапылампыл азҿлымҳара азҭо зегьы азыԥшуп. Уа ҳара иаҳбоит аицлабраҿы иреиӷьу акоманда, насгьы деилкаахоит зегь реиҳа ампылқәа амба иҭазыршәыз ахәмарҩгьы. Алига нҵәаанӡа ҳара ишәҳардырлоит уи амҩаԥысшьеи алҵшәақәеи аинтерес зҵоу ахәмаррақәеи. Аспорт зҽадзыԥхьалаз хықәкык имамзар ауӡом. Уи анагӡаразы иаҭахуп аҽазыҟаҵарақәа рацәаны, аџьабаа, аха аус адулара. Иара агәабзиарачаԥаразы абҩарҵәыра аҽадҵлара зеиԥшыҟам шьаҿоуп. Ҳара ҳахь иаашәышьҭлар шәылшоит шәара шәҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа ҳзырбо авидеонҵамҭақәа, шәекранқәа рҿы ижәбо аҭел аномер ахь, мамзаргьы аелектронтә почтахь. Уажәы ҳрыхәаԥшып акаратистцәа хәыҷқәа шазыҟаиҵо Витали Ҷыҭанаа. От груди, от груди. Не от живота, Данил, я сколько раз сказал. От груди кидай, вот так. Давай жёстче, жёстче, жёстче. По косточке, по косточке, побольше по косточке. Каждый сантиметр заходи. Каждый сантиметр. Вы должны быть железными. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, ҳмилаҭ шьапылампылтә команда КОНИФА аверсиала Македониа имҩаԥысраны иҟоу адунеи ачемпионат иалахәхаратәы изыҟамлеит. Уи азы иахәҭоу аҩаӡара рымам ҳәа ирыԥхьаӡоит КОНИФА анаԥшыҩцәа. Иара убас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аиҩызаратә еиԥыларақәа ыҟамызт, Аԥсны ачемпионат мҩаԥгамызт. Уи зыхҟьаз амзызқәа рацәоуп. Ажәакала, шәышықәса инеиҳаны аҭоурых ду змоу ҳшьапылампыл, шықәсқәак рыла абӷа ԥҵәаратәы изыҟалаз еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Аҩадатәи Македониа аҳҭнықалақь Скопиа имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат КОНИФА 2020 Аԥсны еизго амилаҭтә команда алахәхара залмыршахаӡеит. Уи мзызс иамоу Аԥсны еизго акоманда ашықәс иалагӡаны хԥа-ԥшьба ирыдымзаргьы, аиҩызаратә еиԥыларақәа ахьымҩаԥырымгаз ауп ҳәа ацәажәарақәа цоит. Даҽа шьоукы хыргәаанагарала иҳаҩсыз КОНИФА Европа ачемпионат аҿы ҳкоманда ареитингтә цәаҳәаҿы иахәҭоу аҭыԥ аҟынӡа иххамлаз азоуп рҳәоит. Иахьа КОНИФА апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа ихалан иҟоуп, убри азы ари аҩыза аԥҟара акомандақәа зегьы ықәныҟәароуп. Несмотря на то, что мы заняли третье место на чемпионате Европы, к сожалению, очки, заработанные на чемпионате Европы, не попадают на чемпионат мира. И вот такая вот, значит, ситуация. Вы знаете, футбол и, наверное, весь спорт, скорее всего, это неотъемлемая часть государства. И мы отдельно от страны не можем существовать. У нас очень много проблем. Чемпионат Абхазии не состоялся. Такого не было никогда. Впервые в 19-м году, несмотря на то, что мы провели большую встречу, собрали всех членов Федерации футбола, была пресс-конференция, изложили всё в письменном виде, никакой реакции не последовало. Федерация футбола закрыта, нет денег. Ну, как мы должны существовать? Сборы не проходят, сборная не собирается, товарищеские игры не играет. Мы на двух последних конференциях КОНИФА не были. До этого я летал. Ну, чуть-чуть сложно, это всё-таки поездка в Европу, и она непростая. Поэтому вот ряд вот этих вот причин в совокупности и создали ту ситуацию, которая с нами произошла. Ажьырныҳәа 27 рзы адгьылбжаха Џьерси аӡхаҽа Ла-Манш имҩаԥысит КОНИФА иалахәу 50-ҩык ахаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Иазгәаҭатәуп ари аконференциа аҟны ҳтәыла ахьӡала аӡәгьы дшалахәымыз. Акьанџьҭаԥсара иабзоураны адунеи ачемпионат зҽалазырхәыз 16 команда роуп. Макьаназы агәыӷра ыҟоуп Аԥснытәи амилаҭтә команда адунеи ачемпионат иалахәхар алшоит ҳәа. Впервые КОНИФА выделяет свои собственные средства на проведение чемпионата. Существовали за счёт только членских взносов, которые вносили команды. А сейчас у них был контракт с букмекерской конторой, и они выделили 250 тысяч евро Это порядка 20 миллионов рублей на проведение чемпионата. Хотя ещё есть, конечно, шансы. Я всё-таки надеюсь, что там есть две команды, которые, может быть, по причине там какой-нибудь, не будем говорить какой, могут выпасть, и мы тогда, соответственно, опять сможем принять участие. Единственное, у нас лазеечка, скажем так, это ассоциация, которая называется КОНИФА. Но даже в этой КОНИФА есть свой устав, есть свой регламент, есть свои положения, которые должны выполняться всеми членами ассоциации КОНИФА. Надо ведь ещё сборную это собирать, ну, хотя бы два раза в год её надо собрать. То есть невозможно собрать команду позавчера и выставить её на игру. Ну, это так не бывает просто. Но это тоже ведь не проводится. А почему не проводится? Опять-таки нет средств. Ну и по большому счёту нет людей, которые бы тоже этим занимались. Мы можем, конечно, подыскать, но всё зависит ещё от квалификации данного человека, да, и самой, как говорится, самого плана работы, который федерация не может утвердить, потому что никогда не знает, какова сумма у неё на эти цели может быть. Я считаю, что должна быть государственная программа. Конечно, её надо разработать. Один-два человека её не разработают. Нужно хотя бы несколько специалистов. Скажем, Министерство финансов Абхазии это не обойдётся. Без Министерства экономики, боюсь, тоже не обойдётся. Ну и всё это обмозговать, обсудить. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ашьапылампыл аҭагылазаашьа ҳалацәажәозар ашәарҭара иҭагылоуп. Иҳамам еизго ақәыԥшцәа ркоманда, адуцәа рыбжьара зынӡа ԥшьба рҟны иааины иҟоуп. Уи Аҟәатәи акомандақәа Нарҭи Динамои, нас Гагра, Гәдоуҭатәи Риҵа. На сегодняшний день в основном абхазские команды содержатся за счёт администрации городов и районов. Ну и вместе как бы с районными собраниями, которые должны утверждать бюджет футбольной команды своего региона. Поэтому я считаю, что если глава страны будет заинтересован в том, чтобы футбольные команды на территории Абхазии, взрослые, я имею в виду, всё-таки были, то я думаю, что вместе с руководителями команд и вместе с главами администрации, возможно, вместе с председателем собрания районного или городского, да, не сядут и не обговорят, как же так сделать, чтобы в Абхазии хотя бы каждый район имел одну команду, то, в принципе, сама Федерация футбола и Госкомспорт Абхазии эти вопросы не сможет решить. Какой же стимул может быть у футболистов, которые играют в чемпионате Абхазии? Единственное, это участвовать в соревнованиях, как говорится, продолжать свою карьеру как футболиста, но на территории нашей небольшой страны. Особого выхода за пределы этой территории как-то не предвидится, я думаю, что и в ближайшее время может не предвидеться, то определённый стимул и мотивация данных спортсменов, она гаснет, ну, просто уходит. 2019 шықәсазы Аԥсны ачемпионати ахраҿа ахадагареи рзы аиԥыларақәа зымҩаԥымсит. Хымԥада, ари аҩыза аҭагылазаашьа Аԥсны ашьапылампыл аҩаӡара ланарҟәуеит ҳәа азгәарҭоит ашьапылампыл аспециалистцәа. Уи зыхҟьо еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы иҟаз аекономикатә ҭагылазаашьоуп. Аибашьра ашьҭахь ашьапылампыл аҭагылазаашьа акырынтә еиӷьын уажәаасҭа. Агәаҳәареи аидгылареи ацхыраареи рыман ҳажәлар, иҳәоит Рафаель Амԥар. И Федерация футбола вынуждена приглашать специалистов из Российской Федерации. Вот эти средства, в принципе, в последние годы занимают более 3 миллионов рублей. Чемпионат проводить, скажем, Абхазии из четырёх там или пяти команд, это, ну, не совсем, в принципе, стоящее дело. То есть количество игр маленькое, да. Команды, ну, поиграли, так скажем, в течение года два раза друг с другом, а дальше что делать? То есть здесь нужно говорить о том, чтобы чемпионат более-менее равнозначно развивался, равноценно хотя бы, чтобы как-то развивался, необходимо около восьми команд. В Федерации футбола вообще ничего не заложено, если иметь в виду бюджет Федерации футбола. То есть нет у федерации пока никаких договорённостей с какими-либо спонсорами, чтобы эти спонсоры могли помочь в финансовом плане. Тогда, получается, рассчитывать приходится только на государство. На 2020 год средства на футбол вообще как бы, да, заложены в пределах 2,5 миллионов рублей. Может не хватить. Но опять-таки, если будет, скажем, около, ну, там, 7-8 команд. Если будет шесть команд, ну, тогда, возможно, и хватит. Да. Но это только мы сейчас говорим о взрослом футболе. Аԥсны ашьапылампыл аҩаӡара бзиа аҟынӡа анагаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы далацәажәеит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ. Я понимаю так, что нам надо в первую очередь создать нормальную структуру и механизм взаимодействия уже потом, да, всего футбольного хозяйства по нашей республике. Мы должны эту структуру потом поделить ещё на подструктуры. То бишь, как развивать детский футбол, что для этого нужно, как развивать юношеский футбол, что для этого нужно, как развивать футбол, скажем, в среде молодёжи. Мне бы так хотелось бы создать в Абхазии академию детско-юношеского футбола. Без нормальной методики работы с детьми, без нормальных, точнее, квалифицированных тренерских кадров, без необходимого инвентаря, оборудования, плюс материально-техническая ситуация вообще, мы футбол детско-юношеский тоже поднять не сможем. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа излазгәарҭо ала, ҳмилаҭтә команда ачемпионат ахь иахьзымцо зыхҟьаз КОНИФА иахәҭоу аԥҟарақәа иахьрықәымныҟәаз азоуп. КОНИФА иалахәу аҳәынҭқаррақәа зегьы ҳзыцәмыхәмарызаргьы, алшара ҳамоуп, иаҳҳәап, ҳааигәара иҟоу аҳәынҭқаррақәа Донецк, Луганск, Ашьха Ҟарабах, Аахыҵ Уаԥстәыла акомандақәа еиҳарак ҳааигәа-сигәа иҟақәоу, ма дара рышҟа ҳцаны ҳахәмаруа, ҳашҟа иаараны, убас алшарақәа иҟан, аха абри еиҳарак афинанстә ҭагылазаашьа, нас, зегьы излаҳдыруа ала, апрактика ыҟамкәа ашьапылампыласыҩцәа, иара амилаҭ команда аизгара даара ицәгьоуп, ашьапылампыл абзиабаҩцәа рыдагьы ҳажәлар зегьы ргәы иалсит абри аҭагылазаашьа иахҟьаны. Аԥснытәи еизгоу милаҭтә команда азыҟаҵаҩ хада ицхырааҩ Беслан Гәыблиа игәаанагарала, КОНИФА адунеи ачемпионат алахәхаразы имҩаԥгаз акьанҷ ҭаԥсараан Аԥсны ахаҭарнакцәа ҳәа уаҩ далахәымызт. Аԥхьа иргыланы ари аҩыза аҭагылазаашьа иахароуп ҳәа азиԥхьаӡоит иара. Вложить в сборы, чтобы мы начали экипировать команду. Это виза. Я, насколько знаю, с 2018 года Македония уже, чтобы попасть туда, нужна виза. Это как мы можем в течение 2 месяцев, 3 месяцев это сделать, я не представляю. Я думаю, вероятнее всего, что мы не попадём. Это сегодня-завтра, если будет вопрос решён, какая-то из команд, 16 команд, откажется, как было это в Армении. Ну, в Армении же у нас же не получилось, там 100 команд снялось, никто же не смог её заменить, потому что это нужно заранее готовиться к этому. Я не думаю, что так легко взяли мы, через месяц там остаётся до чемпионата мира, команда отказалась, и мы вылетели в Македонию, ну, я не знаю такое. Это в год один раз у нас происходит. Все, что есть, усилия и тренеров, и футболистов мы готовим для основного чемпионата, это чемпионат Европы и мира. И большая проблема и с внутренним чемпионатом, уже не говоря о чемпионате Европы или мира. Мы сперва должны начать здесь. Хочу всем спортсменам, в частности футболистам, не отчаиваться. Мы его в любом случае проведём, чемпионат, или название будет там турнир. Не может быть так, чтобы футбол развалился в стране. Аԥснытәи еизгоу амилаҭтә команда ашьапылампыласҩцәа ракәзар, ари аҩыза ажәабжь иазыԥшымызт. Аха уеизгьы гәкажьрак ҟамҵакәа, раԥхьаҟа ишьҭоу аиԥыларақәа рҽаздырхиоит. Агәыӷра есымша иҟоуп, убри азы макьана акгьы ҳцәымыӡӡеит, рҳәоит ашьапылампыласҩцәа. Когда услышали о такой новости, конечно, все ребята расстроились. Мы готовимся, мы надеемся, и у нас и чемпионаты будут проводиться дальше, в следующем году, следующий чемпионат Европы. Так что мы готовимся, как бы не падаем духом. Ну, бывает, когда-то и сборная Италии не попадала на чемпионат мира, и многие известные страны не попадали. Так что мы не расстроились сильно, мы будем готовиться. Сейчас, на данный момент, у нас к весне начинается чемпионат Абхазии. Потихоньку команды начинают собираться, ребята выходят из отпуска, и мы начинаем готовиться к чемпионату своему, в первую очередь, Абхазии. А там, может быть, какие-то будут турниры и помимо чемпионатов мира и Европы. КОНИФА аӡбахә анаҳҳәо, игәаламшәар залшом 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥгаз ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат. Ари ахҭыс аԥсуаа ҳадагьы адунеи зегь аршанхеит. Усҟан ҩаӡара ҳаракыла еиҿкаан ҳәа ахә ршьеит КОНИФА аиҿкааратә гәыԥ. КОНИФА 2013 шықәсазы еиҿкааз ФИФА иалам аҳәынҭқаррақәа ркомандақәа еидызкыло ашьапылампылтә федерациоуп. Уи хадара азиуеит Пиер Андерс Блинд. Зынӡа адунеи аҟны 52 команда рҟынӡа алахәуп. Ари аилак есышықәса иазҳауеит, аҳәаақәа рырҭбаара адагьы иҿыцу аспорт хкқәа аларгалоит. Девиз хадас ирымоу ампыл асразы ахақәиҭра. Асида Саӷариа, Руслан Орлов, Аспорт адунеи. Иахьатәи ҳшьапылампыл аҭагылазаашьа ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампылтә аҿиара анырра анамҭар ауам, избанзар, урҭ хықәкык рымоуп: Аԥсны еизгоу акоманда алалара, Аԥсны еиҳау ачемпионат аҟны ахәмарра, жәларбжьаратәи аицлабрақәа ртәы зынӡа алацәажәаӡом. Абарҭқәа зегьы аныҟамла, азанџьыр еиԥш еиҿаԥшьу еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыцклаԥшуа ахәыҷтәы шьапылампылтә командақәа рыбжьара ак бжьаԥҵәар ауеит. Абас еиԥш ихыркәшоуп уажәтәи ҳапрограмма. Абзиараз, аҵх лԥха шәоуааит.